déxame ver. Nada, vou movendo así. A colleros, aumentas ou non se aumenta? Sí, podes aumentar si queres. Mira, por exemplo, falle así. Vale, algo máis Eu, por exemplo, aos penaltis fago así. Vale, E vale. enfoco a onde están. Vale. Isto está de máis, digamos. O sea, se lle deras todo, teño que volver a empezar con todo de antes que non me Sí, vou acordar. por eso mellor non é dar. Isto nunca lle dou. Vale, vale, porque ao mellor se lle dou... Si te fijas, ainda que ten isto aquí, ahora está se vendo o marcador, Ah, No, vale, es que vale. aí se ve o marcador, ainda que non te des conta porque está tapado por isto. Vale, o Déjame sea, ver. eu aunque non solo movo sin aumentar o marcador vai ser sempre. Cada vez que cruces por diante, pues si tal, por exemplo, marcan un gol, entre que sacan, que estás aquí, estás vendo o marcador. Vale, vale. Vale. Ahora, por exemplo, esto. Hai que ir. Bueno, eu move por la de outro e saber. E despois, isto xa me queda aquí, se acaso. E despois eu creo que xa está. Sí, sí, e se me equivocaré lle dou a aire. stop, aquí estamos no aire. Sí, mira. E se me equivocaré lle dou a stop, por exemplo, saberei volver a comenzar. Ah, moi ben. Ai, pois, eu non te vexo. Bueno, porque va con un retardo igual que Vale, vale, vale. De acordo. No, eu pregunto, se lle dou a stop, con volverlle a dar a play non chega. Vale. No, no, vale, eu voluntariamente non lle darei. Pero se me enjaño, a ver se non teño que pagar a multa. Tampouco é difícil, mira. Vale, dou a stop. Ai, pero pídeme dúas veces. Vale, esa xa está, esa xa é unha seguridade que me gusta. Vale, perfecto, pois daquela non teño problema. Gracias. Deixa os chollar. Vamos a agrandar aquí a portería un momento. Ai, pero se agrando, hai que agrandar sempre tendo centrado. Vale, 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 xa está. Moi bien, moi bien. Vamos en reducido mellor sempre. Vale, sí, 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 non hai problema, gracias. Nada, a ti, por vir. Sí, bueno, a mí se me costa...
Estaba con Goli. Ah, faltábamos esto. Ya está. Vale, vale. No te preocupes. Sí, sí, vale, vale.
Lo más
Pablo, roja, joder, quita roja, es veloz, coño.
Sí, sí, también. Cargado.